Evet arkadaşlar, bugün sizlerle evde cips yapacağız. Böyle bize soyulmuş patates lazım. Onu böyle ince ince keseceğiz. Böyle. Böyle soyuk olması lazım. Yani soymanız için bir büyüğünüzden yardım alın ve böyle ince ince dilim gibi kesmesi için de. Sayın dinleyicilerim, Yine bir büyüğümüzden. Cipsi yapıyor. Burada da babaannem var. Şükür babaanne, şükür babaanne. Allah'ım böyle desem şu bakası da alırım. Para verirsen alırım anne. Param yok. Şuna bakma. Alacağım diye. Kötü bir şey mi? Ne kadar güzel. İşte tatırdık. Babaannemin halam olmuş. Şimdi halam sonuna kadar. Bakayım, Burada da babaanne bir çıkmış mı kız ya? var. Bakın çıkmış mı babaanne? Ben şimdi duruyor maşallah. Burada da küçük Eda var. Evet, halam ikinciye geçmiş. Değil mi hala? Evet aşkım. Hala bunu kaç derecede şey yapacağız? Pişireceğiz. 250 derecede. Yağda pişirecek. Tencerede kızartacağız hayatım bunu. Anladın mı? Tencerede, tamam. Anne. ...250 derece miydi hala? Aşkım şeyde kızartacağız. Evet. Arkadaşlar böyle pişmesi uzun sürecek. Bu yüzden biz pişince Tekrar pişmişini göstereceğiz. evet başka bir videoda pişmişini göstereceğiz. Bunu 250 derece miydi hala? Hayır yağda kızartacağız aşkım. Yağda mı? Hı hı. Kaç derecede yani yağ Yağda, derece yok mu? Hayır. Kızgın yağ. Kızgın yağ. Evet. O zaman evet arkadaşlar bunu kızgın yağda pişireceğiz. Böyle o yüzden cips gibi olacak. Evde domuz yağsız cips. Evet doğal cips. Tuz getireyim mi? Öbür türlü yapışıyor böyle o suyunu alınca yapışmaz. Evet aklıma geliyor. Ne kadar da. Tamam. Bence de. Evet arkadaşlar, dediğim gibi
Bunu kızgın yağda pişireceğiz. Ve bunu ilk başta bir büyüğünüzden yardım alarak hatta istediğiniz patatesin kabuğunu soyun ve ince ince kesin, sonra da kızgın yağda pişirin. Bunları yapacaksınız. Daha sonra pişerken de göstereceğiz de. Evet arkadaşlar, yani başka bir videoda da piştiğini, başka bir videoda da nasıl olduğunu göstereceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.